Is mé sé Isa, tá mé gá bhliaina déag d'aois, tá mé ón bhfuilingear, is brálam anmhethe go háirithe capall. Tá mé caithfh aimsire ag mórcaíocht, is brálam é mar tá mé ábalta am a caithfh las mu faoin air agus smaoinemh. Thosaigh mé ag mórcaíocht anseo 7 mbliana ó nuair a bhí mé a 5. Is brálam é mar is féidir liom teachtamach éon am gur mian liom agus obair lena capall agus cabhrú. Bíonn mé an bhfuil leis na capall uair sa 7 ar laghad ach le haghaidh cúpla uair chloig. Is brálam a bheith ag obair lena capall mar níl tú ag dhéanamh rud éigin leat féin tá tú ag obair agus tá gá daoine ag chuir in an méid obair céine agus tá nascain. Cosníonn sé airgid le haghaidh na gceachtaine agus na seoanna ach tá an tála mar is féidir liom mórcaíocht ar Watson, capall mo chara Anna. Nuair tá mé ag mórcaíocht is féidir liom gach rud a chur ar leat taobh agus Jane Jarmadéir agus is féidir liom fócas ar an capall. Nuair tá mé ag mórcaíocht maithí an beo agus nuair tám ar Watson tám ar mo hábhín so. Tá mórcaíocht mo caithfh aimsire ach is brálam a bheith ag domsa freisin. Tá siad ancasúla na céile mar tá rithim a gceist le na birte acu. Bhaim inspread chuna bheith níos fáinach nuair tá mé ag domsa mar má tá mé ábalta é dhéanamh ar capall tá mé ábalta é dhéanamh ag domsa. Níl ag léim Jackar, tá a lán smaoinemh ag teastal le haghaidh ag léim ach tá an rud is fearna tá tú ag léim mar ní caithfidh tú smaoinemh chuil tá tú ag déanamh ach is slí eile tá tú ag smaoinemh ar gach rud. Is mé sé Isa agus cruthaíam.